Nthano za m'Baibulo. Kubadwa kwa Yesu. Bwera Maria, tiye tipite. Uyo ndi Yosefe kulankhula ndi Maria. Uko iwo alikupita. Pamozi iwo alikupita pa ulendo wautali. Kodi nchifukwa nchiyani iwo alikupita pa ulendo ndipo apita kuti? Mverani nthano yosatirayi. Kaisara amene anali kulamulira nthawi imeneyo pafupifupi dziko lonse lapansi awauza iwo kupita. Iye afuna aliyense kulembesa mayina awo. Iye afuna kuziwa ndi anthu angati amene akhala mdziko lake. Iwo ayenera kulembesa mayina awo mu mzinda kumene abale awo ali kukhala. Motero Yosefe ndi Maria sangakhale m'Nazareti. Iye ayenera kupita ku Betelehemu. Uko ndi kumene mayina awo azalembedwa. Kodi inu mukumbukira kuti ndi m'bale wapatali wa mfumu Davide? Kodi inu mukumbukira kuti mfumu Davide anali kukhala ku Betelehemu? Motero pamozi iwo ayenda. Nthawi zina iwo akambirana za chinsinsi chawo chodabwisa chapadera, za chozizwisa chachikulu, zokhuza mwana amene azabadwa. Inde tsopano iwo amvesa chifukwa chimene iwo ayenera kupitira ku Betelehemu. Ambuye Yesu azabadwira m'Betelehemu. Buku lopatulika liwauza tero. Ndipo tsopano Mulungu achita chotheka kuti iwo azakhala m'Betelehemu. Iyayi, Kaisara siwolamulira pa onse, Ambuye ndiye. Potera iwo alikuona patali nyumba zing'ono-zing'ono za m'Betelehemu. Ati chimwemwe chimene ayenera kukhala nacho atayenda ulendo wautali ndipo olemesa. Awa ali muno m'Betelehemu kwadakale. Kodi iwo adzagona kuti? Muli nyumba ya alendo m'Betelehemu. Iyo ndi nyumba yayikulu kwa anthu amene sakhala m'Betelehemu kukhalamo. Mwamsanga iwo apita ku nyumba ya alendo. Koma osunga nyumba agwendeza mutu wake. Iyayi, iye anena, nyumba ndi yodzala, mulibe malo. Nanga kwina kulikonse? Iyayi, kulibe malo awo iwo kulikonse. Osati malo a Yosefe ndi Maria, komanso osati a Ambuye Yesu naye. Ati chokhumudwisa, chifukwa posachedwa Maria azabereka Ambuye Yesu. Ambuye Yesu afuna kusiya nyumba yawo ya kumwamba kupereka chimwemwe kwa ochimwa. Koma tsopano kulibe malo ake? Iyayi, kulibe aliyense amene azapasa iye malo. Ati chomvesa chisoni. Mitima yathu nayo uli ngati nyumba. Ambuye afuna kukhala mnyumba ija. Iye afuna kukhala mfumu m'mitima yathu. Koma ife tifuna kukhala olamulira m'mitima yathu. Mulibe malo m'mitima yathu ya Ambuye. Motero mitima yathu yakhala yoyipa kwambiri. Bwera Maria, Yosefe anena. Inde Yosefe apeza malo pambuyo pake. Koma kuti? Mkola? Kodi anthu akhala mkola? Iyayi, ziweto chabe. Kodi awa ndi malo amene Yosefe ndi Maria ayenera kukhalamo? Kodi Ambuye Yesu azayenera kubadwira mkola?
mulibe bedi mkhola, goli chabe. Ilo ndi goli la ziweto kudyeramo. Tsopano kubadwa kwa padera kuli kuchitika. Usiku umenewo, mukhola ili, Ambuye Yesu abadwa. Mariya agwira mwana mosamala. Yosefe ali kupenya mwakachetechete. Ali kuoneka ngati mwana wamba, monga ana ena, koma pali chinthu china chosiyana kwambiri mwa iye. Ana ena onse abadwa ngati ochimwa, koma osati mwana uyu. Uyu ndi mwana woyera, ndi mwana wa Mulungu. Iye ndi Mpulumutsi. Yosefe ndi Mariya aziwe mwana uyu ndi Mpulumutsi wawo. Iye abwera pa dziko lapansi chifukwa cha iwo komanso ena ambiri. Iye abwera kupulumutsa ochimwa. Mariya akulunga mwana wake wakhanda msalu ndi kumuyika iye mgoli. Kulibe malo ena. Mfumu yagona mgoli. Kodi ichi ndi chabwino? Inde mverani. Mitima yathu nawo uli ngati bukhola la ziweto, oyipa ndipo odesedwa. Komabe Ambuye angabwere ndithu ndi kukhala m'mitima yotere. Kodi icho sichozizwitsa? Uzani Ambuye, Ambuye, mtima wanga ukhala ngati khola loyipa ndi lodesedwa. Koma inu munabwera mkhola. Kodi inu muzabwera mu mtima mwanga nane? Ambuye Yesu, mwana wa Mulungu, mfumu ya mafumu, anabadwa, mpulumutsi wa ochimwa. Monga ife, chaka ndi chaka mdisembala, tili ndi nthawi yopatulika kukondwerera ichi, imene tinena kuti Khrisimisi. Pamene Ambuye Yesu abwera mu mtima wako, pamene udziwa iye ngati mpulumutsi wako, ndiyo Khrisimisi yeniyeni. Palibe aliyense amene azoti Ambuye Yesu wabadwa. Ndani kodi azapita kunena nkhani yabwino iyi? Osati Yosefe, chifukwa iye sindiye tate wake yeniyeni. Mulungu umwamba ndiye tate. Ambuye mwini azanena nkhani yabwino iyi. Tangomverani kunjira yodabwitsa nkhani yabwino iyi inanenedwera. Ndi pakati pa usiku, Betelehemu aliyense aligone. Koma pali amuna ena amene ali kunja minda amene saligone. Iwo ayenera kuyang'anira nkhosa. Iwo ndi Abusa. Iwo apanga moto kuti asamve kuzizira kwambiri. Upitikisa ngakhale nyama zamthengo kukhala kutali. Nkhosa zagona mwamtendere. Abusa ali ndi chisoni. Nthawi yasintha moyipa kwambiri mu Israeli. Ankhondo ochokera ku maiko akunja akhala olamulira. Mnyumba ya chimfumu muli mfumu ya chilendo. Kodi ndani azapulumutsa Aisraeli kuchokera ku adani awa? Palibe aliyense. Inde, tsiku lina kuzakhala mfumu yodzala ndi mphamvu. Ambuye alonjeza ichi. Anthu ayembekezera kwa nthawi yayitali, koma mfumu akalibe kubwera. Kodi inu muziwa chimene chipangisa Abusa kukhala osakondwa kuposa pa onse? Pali mdani wina wamphamvu kupambana ankhondo aja. Mdani uwu ndi tchimo. Mdani uyu wamphamvu akhala m'mitima yawo. Ndani angawapulumutse iwo kuchokera ku mdani uwu? Ndani yekhayo amene angakwanise kuwapasa chimwemwe chenicheni? Ndi mfumu yokhayo yodzala ndi mphamvu amene azabwera, amene ndi mpulumutsi. Iwo ali kufunitsitsa iye kubwera. Iwo ayembekezera iye kwa nthawi yayitali. Iwo apempherera nthawi zambiri, koma mfumu uja sanabwere mpaka pano. Mwazizizi kuwala kwakukulu kuli kuchokera kumwamba. Ati kuopsa, kodi chingakhale chiyani? Abusa amva mantha kwambiri. Iwo ali kunjenjemera ndi mantha. Kuli kuwala kwakukulu ponse pozungulira iwo. Iwo akhoza kuona wina ali chiyimirire mkuwala kuja. Ndi mngelo ochokera kumwamba. Kodi ichi chitanthauza kuti iwo tsopano azafa? Mverani liwu.
lili kulankhula mofewa kwambiri. Abusa, musachite mantha. Ine ndabwera kukubwereserani inu uthenga wa chikondwerero chachikulu, chifukwa Ambuye Yesu Mpulumutsi wabwera. Iye wabadwa ngati mwana wakhanda. Iye amkulunga msalu, ndipo iye aligone mgoli. Onani, angelo ena ambiri, iwo angakhaledzana limodzi. Iyayi, angelo okwanira 1,000 ali kubwera kuchokera kumwamba. Mverani, iwo ali kuyimba ulemerero kwa Mulungu wamwambamwamba, ndipo pansi pano mtendere ndi ubwino wa anthu onse. Iwo ayimba za Mulungu, Mpulumutsi amene abwera kupulumutsa anthu ake. Ati kuyimba kwabwino kwa angelo. Abusa amvesera kwa mantha ndi kopereka ulemu. Kenaka angelo abalalika, iwo abwerera mmwamba kwa danso. Koma nanga abusa, bwerani, iwo anena, tiyeni tipite ku Betelehemu, ife tifuna kuona Ambuye Yesu. Nanga nkhosa, nanga kukabwera nyama yolusa, iwo sayenera kudera nkhawa, chifukwa Mulungu mwini azayang'anira nkhosa. Uko iwo ali kupita, kupyola mdima wa usiku. Iwo ayenda mofulumira kwambiri, chifukwa m'mitima yawo muli kufunisisa kwambiri. Kodi iwo azapita kuti? Ndi kuti kumene angakhoze kupeza Ambuye Yesu? Mkola, chifukwa mngelo anena kuti iye azakhala gone mgoli. Pothera pake iwo afika pamalo. Mwaulemu iwo alowa mkola. Iwo apenyapenya. Kodi apeza chiyani? Iwo aona Mariya ndi Yosefu, ndipo kenaka, ilo goli, modyera ziweto. Mwakachetechete iwo apita komweko. Mitima yawo ili kugunda ndi chimwemwe. Inde, iwo akhoza kuona mwana. Mozichepesa iwo agwada pansi. Uyu ndi Ambuye Yesu. Uyu ndi Mpulumutsi. Iwo amulambira iye. Chili ngati mwana wakhanda uyu ali kunena kwa iwo, Mbusa, ine ndaza chifukwa cha inu. Inu mwandifunitsitsa ine. Inu mwandiyembekezera ine. Atate wanga andibweresa ine kwa inu. Ine ndine Mpulumutsi wanu. Yosefe ndi Mariya ndi odabwa kwambiri. Kodi abusa awa aziwa bwanji kuti Ambuye Yesu wabadwa? Ndipo tero abusa awa auza Mariya ndi Yosefe zonse za angelo ndi kuyimba kodabwitsa. Kenaka abusa achoka, iwo abwerera ku nkhosa zawo. Koma mnjira iwo auza aliyense za chimene aona. Iwo anena, inunso muyenera kupita kukhola nanu. Ambuye Yesu afuna kupulumutsa inu nanu. Kodi anthu onse apita kukhola? Iyayi, iwo satero. N'chifukwa ninji? Mitima yawo yoyipa sifuna iwo kupita. Anthu ambiri aganiza kuti inu mungakhale ndi chimwemwe kopanda Mulungu. Koma icho sichoona. Ati chisoni icho. Koma kuli anthu akulu ndi achichepere amene afuna kupeza Ambuye. Ambuye mwini aonetsetsa za ichi. Ambuye anena kwa ife, ndifuneni ine, monga abusa aja anachitira. Chifukwa anthu amene afuna ine andipedza ine. Werengani nthano iyi m'Baibulo lanu chokera m'buku ya Luka 2 kuyambira pa ndime yoyamba kufika pa 20.